Kedam tang arkoi ni phai ingkoi rai siar ni karbiang long kedo long ingkoi rai trok a constituency long APHLC asong mahang kethek arani ketalon na son taxi Borjan hawara long kedo oke haya long Ingdeng pli APHLC asong mahang kethek arani me senpen ketalon dun Labang so maya long APHLC Borjan Maipu Samson Teron SSIC Chunbang Pranjal Kro APHLC Borjan Constituency Committee Maipu Samson Ingti Secretary Mensing Timong Women Wing Chunbang Martina Katharpi Rob Chunbang Urmila Marak Lapen Pinangan Kethek Ding Atum Chetongdu Mai Pang Cheng Chia Prang APHLC Asong Alama Borjan Maipu Samson Teron Pensi Pangjar Pondo Bangso P Radamaya Long Borjan Constituency Committee Maipu Samson Ingti Pen Mai Chapahem Pubansi Maya Long $6 Lampe Chetan Chimon Pong APHLC Borjan Maipu Samson Teron Pen Perangkia Thengnu Nangke Jaidu na Tengke Ingdeng Pli APHLC Asong mahang kethek ki chok arni anke APHLC Asong along setami armu okso Ingdang pon bo masong si chethek pon long nupusi ningje Thepon bom ason lo the kedam tang nitum first MP election ho nitum ka chepati dun cheng ke long ka 39000 votes nitum long lo campaigning da nitum damoni sutami rat tum phani tum churu pik east west kar bang long aral tum tha thima nitum campaigning damon e pin sutami alang tum ning ke me pen a hok kar bia khai mate tribal tuman ke claim people party pen ajak alang tum 39 vote an ke nitum hanang pilo lapen kedam tang MLA akile ke hot bang ke 57000 plus vote LAC pli penitum cepalong dun asin non bangke KCC lo council election lo latani tum ing tangkring masih cedanun po apenitum haji pusin non digu bangke tum confident ben alitum terang ke thengno sedame tum data Halapu Women Wing Rabchun Bang Urmila Marak Pen Lamthe Nangke Jaidu na Tengke Tribal atum an elong vet achataya long se dunang po ningi si vet pen sai klem ponang po buta jaipon Ami khan tribal manu aro women sob ekki jogot thakibo lage mon digina kam korbo lage ami tribal kora bhabisi Lason Taxi Dwarbaguri constituency alongta Dolamara cultural complex along Ingdeng Pli APHLC Asong mahang kethek Mesen Pen Talon Dunlo Labang so maya long Dwarbaguri APHLC Maipu Mondor Singh Ingti Pen Mai Chapahem Puponsi APHLC Asong Alama Maipu Ariding Pen Pangjar Pondo President Jai Kathana Pinkara Teng Pen Nelitum constituency Tinalong Pini Nelitum la 26 Nong along Satame APHLC Foundation Day Nelitum Talon Poninglo and Sandin Pen Dilai Pen Vijoy Rong Pila Pen Dolamara Pen Arjison Rong Par Karbiang Nong Live